nä atä rä rä atä nä ngwä tä kä ra atä twä na thä na må nene må no thä inä wa gä tä kä a ngabana kä a Nairobi na tondå nä ma handå ha gå cokanä rä ra hamwe tå tuä ke agå tuä ka tå thiä na njä ra ä mwe tå nyitanä te tå kä aragia na andå aitå thä inä wa Nairobi na nä getha magatuä ka agå tå he kura ithuä kä ndå kä rä a twä nakä o nä ngucanio tå tarä tå ramenya we å rä å mwe wayo we må ikarä ri gä tä niä ndä må ikarä gä tä na ndä gatagatä ka ngucanio icio na tondå hä ndä ä rä a maragucania harä gatagatä-inä niä wä ra wakwa nä gå caria njä ra å rä a andå aya mangä nyitana hamwe na nä getha tåhote kå gä a na njä ra ya gå thiä tå nyitanä te hamwe na nä getha tåhote kå deliver ngauga atä rä rä å ndå å rä a maå ndå maya rä u makinyä te na harä å horo å yå å kinyä te nä hakå nindi intervention ya må tongoria witå wa kä ama kå ratuä ka ODM nä organized kå må kä ra marehete magaikara Kidero no inyuä kå rehe candidate å mwe Nairobi må tingä hota nä må remetwo atä Kidero etereire må rwe Nderitu uguo nä kuga atä rä amena dictatorship acio kä rä a ODM tondå wa rä rä onawe ongigwe nä å kå botana na Nairobi wä thukio å guigwe nä å kå botana naye kai å kwenda kå thiä kå rä a å kwä ra ndå kå rå gama tondå tå na ng'ania ndĩrecia democracy nä kuga atä nä wata meka mariguana njä ra ä rä a magerete nä mariguana nä kå na ndebe-inä ndagä ka må cio no tå kå iguithania na nä tå atä ona tå hana oro å guo tå hana ona twä na ngucanio cio twä nacio thä inä wa Nairobi atä bado tå rä oro mbere na tondå ndagä ka itå ya gå tuä ka nä twagä a na njä ra nä twauga nä å yå nä tå kå hota gå thiä tå rä å ndå å mwe na nä tå ramenya atä twä na numbers na tå kahota kuoya gä tä kä he githomo kweri muthomete kana ngahä haici no cio tå gå coka tå cione nyingä cigä å ka thä inä wa kä ndå gä gwä two nominations ndwä nä tondå ndä ritå ndarenda njuge atä nä kå rä ngårani ya ciaca cia ciaca na ciaca cia kä ama ciaca cia kä ama ndä ritå ä yo ti haro na higuo tå rakorwo tå gä thukania tå rathukania nä getha å tongoria wa gå kå macinani wagä rä re å hote kå rehe må tongoria ta mwä cirie ta korwo no twage hinya ta å cio tå korwo nä andå acio må ragweta haitå ra maretwo tå ngä mainainie atä a matiamohotire magä tå hota rä å renda kuga atä mbara cianyu cia må teithirie na kä korwo nä mwahotirwo tåtiarå ire Nairobi hingo ä yo rä rä tå rathukania nä getha tå rehe må tongoria å kå hota kå rå gama gä tä-inä kä u kä a ngavana tå tiarå ire 2012 Nairobi no right now rä tå ramathukia acio marathukania acio erä kana nä atatå kana nä igana twone å yå twone å mwe no twagå thukania he å mwe å kå hä tå ka å guo acoke athiä akagwe tå renda må ndå å kå hä tå kara wä ra twaheirwo ndwarä wä ra må hå thå wa gå cagåra election board tondå werire andå atä rä rä we må rarå na ng'ania thiri må ikare thä må tå he må ndå å mwe ti kaå ndå kahå thå the fact nä tå raikarire thä tå rathukania hanini na tå raima na andå kenda mwagä tå heko tondå twa succeed andå arä kå andå hau